It's Liver Lover, boys! Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsunod. Mga tugang, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning po, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa Aramon Yato ko niya pong aldaw na ini mga tugang nin Biyernes. Kaibuhan, Petsa 17 na asing kagina, sa bulan mga tugang kan pangapunan, Hulyo 2026. Ako po sa nung lingkod, Mardila, dahil iba sa dit sana pero tiyan. Medyo alipot lang iribanan tata pag alas 11, papasok po ang Department of Trade and Industry. kan kada, Dahil third week po niya ng Friday. Ma-programa po sinda para po sa consumer at negosyo 11 o'clock to 12 noon para po sa kapakanang kasasya pong mga konsumidor asin ka mga nagnenegosyo asin magnenegosyo. Yan. Abangan po nila yan mamaya. Lenas Tantong sa lado technical, yan po dyan si Kuya Juna Pulis, ang mga OGTs from Sorsogon University, State University. Sharing man, mga tugang si Jerome Nico Martinez, sa pong IT. Sa newsroom, sina Jenny Balyaran, si Nicole Anglorian, at saka si Sharon May Liron. Sa luwas, siyempre, Mega Force Patrol. Dahil itong parahaloy pa mga tugang, kung tutulong sa mga istorya, naka-stampay na ang baby angel namin. Angel Mustasa na sa linya, baby Angel. Good morning, please come in. Maray na pagka-uto, Sir Mar, maray na pagka-utuman na sa mga parantabay sa mga dugang tapang barata, Sir Mar, na mamatayan na ni Erica Pereña, sarong negosyante. Asin Presidente, Sir Mar, kan orgulyo kan Bicol, o ining OKB, baga di Sir Mar sa Bicol Vision, itong epekto, Sir Mar, kan krisis sa indang negosyo. Inian payag ni Pereña, Sir Mar, sa Decision kung sa iya ang paliwanag na naghahanap na siya ng mga bagong oportunidad dahil sa nagbabago naman niya ang pangaipo kan mga consumer ngunya na krisis. Sinabi ni Pereña na daiman siya makapagtarang sa sitwasyon kan kabilugan na 160 na micro, small and medium enterprises o MSME na miyembro ninda alagad nahihiling na Sir Mar na halos gabusman bako sanaan mga nasa lado kanag na negosyo ang nakakamati kan krisis asin kadipisilan. Sa rin kanya sitwasyon, Sir Mar, naghahanap naman sindanin mga paagi para kaning makapag-adaptar kung paano magkakaigwanin mas marhay na produkto na kaya makipagsabayan bako sa nasa lokal, nasyonal, kundi ang pa nga kinaban na o international na merkado. Nagagun tabi, Sir Mar, ang kamtanggan na pagsapagurunta kay OKB President Ma'am Erica Pereña. As I mentioned, I'm working right now with DTI Kamsur as the pilot. We have a project with Zendeez. It's a shipping company based in Manila to launch products for Amazon in the US. And hopefully, mabigyan din ng opportunities for MSMEs to share their products in Manila. Tulad ng mga retailers like Frankie General Store and ng Robinson. So, ayun, sa mga isa namin mga niluluto sa ngayon. And aside from that, of course, yung yearly biannual Orgulyo Kag Bicol Trade Fair na gagawin sa Robinsons Manila this time. Kasi gusto naman namin ma-explore yung iba-ibang market sa Manila.
and also, of course, ma-accommodate mas marami pang MSMEs para may oportunidad sila mga showcase yung products ng Bicol sa amin. Kaya, Sir Mar, pasasalamat din sa Department of Trade and Industry Bicol sa panginatman ni Regional Director Jim Donabol dahil natapos baga Sir kasuhapon itong suduwang aldaw na MSME Conference 2026 na pagpartisiparento Sir Mark na poco mas o menos 400 na mga MSME as in iba pang mga organisasyon na talagang makakatabang man at paano makapagheras man sindanin mga ideya as in kung paano makakapag-adaptar digdi Sir Mar sa pagbabago kay ning sarado man kan pagnenegosyo lalo na ngunyan na dakol ngayaan kompetisyon kaya dapat nga tawan yung prioridad iyo itong pag-inubar kan mga produktong ipapabakal. So yan po Sir Mark, ang mga dugang pa pong informasyon halis sa luwas hatod sa tuyakan PYZ Enterprises din sa Barangay Oro, Site Legazpi City, Angel Mustaza, DCGB News. Thank you very much, Baby Angel. Yan po mga doon natong istorya. May kinaraman po sa pagtutok ang gobyerno para po sa mga MSMEs. Micro, Small and Medium Enterprises na po ang backbone kan ekonomiya. Nagtataon ng empleyo as in nagpapadalagan mga tugang sa tuya pong komersyo. Alright, saradit man yan, mga tugang, pero yan ang talagang katotohanan, realidad. Sinda ang nagpapadalagan po ka. Kaya dapat pong tabangan gimaray. Alright, mga tugang naman po sa mga kababayan niya to. Ang word for the day ngunyan, ragubnob. Yun ragubnob. Ayun ang mga kunyan, ang mga tataramon ka mga kababayan da. Actually, yan pong kurub kutob kang bulkan, mga tugang namamati sa halos sa mga nakapalibot na barangay dyan po sa palibot kang bulkan. And kasubanggi, bagay sa pag-iriba may sa kabalikat si Bicom 430 sa Rumbangi Base Chapter dyan sa may partikan Lidong, si 43051, si Sir Lito na Gaviria. Ngaya sir, parong ngaya asok predig di sa mo. Ito, matapos sa San Fernando, Fidel Sortida, San Andres, Bagong San Roque, yun, may mga nagpahayag ng Sir Mar. May abo ngayang slight na nagbabagsak digdi sa mo. So, yan po tabi sa mga kababayan ta. Alert level 3 kita. And then nagkakaigwa ni mga Strombolian na pagtuga. Mga short lang, lipot lang, arababa lang. And padagos po ang pagluwas kang laba. Kaya maigpit na pinagkapatanid po ang paglaog sa 6 km permanent danger zone. Si Governor Rosal naglibot garo niya na aga, no? Garo nakaabot sa Santo Domingo na amara para duman sa may 7-Eleven. Pigiling sa mga kababayan niya to po dyan sa may palibot kang bulkan. Okay? So basta po andam sana. Andam sana po tabi. Alert level 3 kita. So mga nasa luwas kan 6 km permanent danger zone. Dahil pa mo po tabi kung mo dapat magiro. Pero minsan ang nakaandam. Diba? Ayan, nakaantabay mo po sa tuya po na MDRRMC, ang MDRRMO para po sa magagani ko mga aksyon ng kaso man maging worst pa ang sitwasyon ng bulkan. Okay? So, yun na nga ni po yan, mga tugang. Dahil alert level number 3, huwag po tayong magkampante. Makahanda sa napirmi. Sabi ni Ann Ranyada Tabuso Balilo, maribukon po si Mayon ngunyan. Yan. Good morning kay Gemaline Marcaida and then kay Shirley Antiquiera Bulaños. Good morning po. Okay? And good morning man kay partner King Rinaldo, kay Gerald Aranya, kay Kuya Bob Gandano, at saka kay Bing Ben Bores. Mga suki natin yan. Okay? Siring man si Benji de Pogi, Benji Hile. Ayan, good morning sabi sa imo amigo. Bueno, mga tugang, garo dapat ang mag-riskusar ang sa tuya po talagang probinsya. Sana ma-expedite mga tuga ang pagpasar na kay ito pong ordinansa na may kinaraman po sa renewable energy. Adi, nagarupig tutukar naman ni sa sangguni ang panlalawigan and may series of public hearings ng pinaggibo. Yan kinakaaging aldaw, nagpartisipar mga tugang sa Department of Energy sa pagikan Assistant Director na si Ruby D. Guzman. Daman sa committee hearing kan proposed Albay Renewable Energy Ordinance. Iyo po ini so
maglalaman mga tugang kan mga dapat nagiribuhon kan albay, kan mga lokal na gobyerno, kan gabos po niya itong stakeholders, para po sa advancing renewable energy development sa probinsya. Medyo taod-taod na eh. During the time baga ni Governor Grex Lagman, dineklarar ang probinsya kan Albay bilang nasa state of climate emergency. And then kaiguaning kamawutan na by 2030, maging 100% renewable energy na po kita dito sa Albay. So kadakol na ng mga ginibong mga lakdang, maging ang sa tuya pong partners, ang PMCJ, nagkagawa na po ng mga pagtiripon, asin nagkagawa na po ng mga pagbirisita, asin pagturo-uron-uron sa mga investors, dakol na ang mga gusto, kundi dahil man po makakaabanti hanggat dahil po magkakani kong enabling ordinance manungod buken para may sundan. Medyo sana may dali na. Sana ma-expedite na. Tadakulang bagay po yan, yung inisyatibo na yan, mga tugang, magiging dalan para mapromotir ang renewable energy, mapakaskas ang sustainable economic growth, as in makapakontribute sa energy transition mga tugang sa Pilipinas. Ang medyo ko niyan nanotaranta, kita so kain nagdeklara kayan na dapat ngayon mag-shift kita sa mga tugang sa renewable energy so Albay. Pero Sukam Sur at saka Sukam Norte ang ribok-ribok uyan tabi mga tugang sunudan na aldaw nag-inaugural na kan sa indang mga planta na renewable energy. First is yung kanakaging July 14 mga tugang pinag-inaugural asin kinumisyon na pinaandar na so 4 megawatt na Kulasi Run of River Hydropower doon sa barangay Kulasi. Kaya nuting hydro renewable energy facility sa Camarines Norte. Para masusteniran mga tugang, tayang baga, sabi, pag ikaw kakayan, siyempre natural, masisiguro mo yung grid reliability, ma-improve mo ang local power supply, tapos yung makapag-supply ka ng malinig na enerhiya, mga tugang sa tuya pong palibot. So, yung po tabi yung Kulasi hydroelectric power plant. And then, kanagagawin pit sa 15, mga tugang, pinag-energize man, so 3.003 megawatt peak Kasureco 4 solar power farm. Yung yun na. Sa Kasureco na mismo may sariling solar farm. Duman sa laog kang compound kang Kasureco 4. Sa Talohungon, Tigawon, Camarines Sur. Di ba? Yan na. Ini dakulang bagay, and then naging bisita si Department of Energy Secretary Sharon Garin na nagtaoning makusog na mensahe asin suporta sa pagsulong kan malinig, makabago asin sustainable enerhiya. Ayan po tabi may kumpanya na nagpadalagan asin naggibo ni mga paagi asin siyempre tinabangan kan provincial government asin patarabang-tabang kang sa stakeholders. So nagibo na po yan. Ang sabi ninda, ito daang 3.003 megawatt power o megawatt peak. Ini yung speed kang potential na makuang kuryente. Bako sanang simbolo ng progreso sa teknolohiya kundi pamana nin paglaom para po sa mas maliwanag asin mas maugwag na futuro duman sa Kamsur asin sa bilog na nasyon. Ayan po tabi So sana ma-inspire mga tugang sa mga opisyalis tawan di sa Albay. Hidaliho na po yan na roadmap na ginibong yan. May pasar na, maging ordinansa na asin maipautob na. Naghalat lang mga tugang sa mga investors na nag-signify na kasi ng willingness to magbugtak mga tugang ning renewable energy. May identify na, di ba? Daraga area, igwa. Solar energy farm. Di ba? And then dyan sa may party kan Piuduran, igwa man kasabay po sa wind energy. And also sa Ligaw.
So yan po tabi, sana iyan lang pigahalat, no? Para makadira-diretso ng dumalagang po yan, makabugtak na, makagibo na, nin mga konstruksyon gaan, sordinan sa namang kang probinsya. Medyo taon-taon na po yan, no? Pero ko pa siguro manggaroon ni kinatawan Carol Sigaso, ano? Ang mga bagay-bagay. Kaya padagos mga ano sa inda pong public hearing. Okay? So, sa aga, pag-urulayan na po yan, mga tugang, asin iba pang mga may kinaraman po sa solar energy. Karoon ng taso kanoreko, so aleko, manangod po dyan mga tugang sa reverse metering. Yan po na pwede mong ibalik sa grid yung sobra mong harvest ng energy sa solar setup mo. Tangani na magamit kaniba. Pagkatapos, yan, kung anong magiging sistema. Pero may metro po kasi yan. Iwalay na metro. Duman sa metro mga tugang na dapat magluwas man duman sa mga sukol dapat. Yo. So sa aga na lang po yan. Pag-urunan tang kaibahan tang aleko. And then also, makasabay nato duman sa boses ng kapalibutan. At pong mga amigo from Philippine Movement for Climate Justice para makipag-update kita. Manangod sa nangyari mga tugang na public hearing. Asin kung hain nakitangon yan, anong porsintahe na so naabot mga tugang kan roadmap na ginibo po ninda para po sa probinsya kan Albay. Okay? Bueno, mga tugang, ako po'y paaram na. Digdi po sa programa. Sa indo ka po, salamat mo panay. Aba na po masunod after the news break. Ang consumer at negosyo ng Department of Trade and Industry. Thank you and God bless the Philippines. Kung kita Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann